kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagpas nga'y magaya man ni muna akalugaran tayo, nanang. Ay, wag glad, isa nakaw. Nagsinnaruno kayo lang. Apay ka, day. Agtutulad mo, day ta babae. Anyat ko nam. No kaano ang nagpas ngayak, nagpas ngay kanumait. Talagang agtutulad, day ta babae, nanang. Ay, nawaw. Agtutulad mo't ngay bagbagam dita. Kay sumait, idi masikugak, nagsikug kanumait. Itata nagpas ngayak, nagpas ngay mutaan. Makontrol ng araw, di pa nagpas ngay na. Napnapan ang ti common sense mo si Kagladays. Di ka man lang pampanunutan ako nak. Ay, nawaw. Anya ti ko na muna bakit? Rumar kayo ti anak ta. Uy, lando lang kay. Nag-text ngamin ni Manang Agnes. Kahit anya tintik na kan kaya. Kaya't kano ni Nanang amakita ti apo ko na. No kasta agsasabat kayo manan ijay sintraw. Uy, family day kano. Agsagana ka kiidi tarumor tayo atalaw. At dadatatang kan Nanang. Rong timing mat day ta bakit? Ay nawaw, kasano arong timing? Schedule ko nga gisprita. San mabalin na may tantan. Tabangan no mapiste ti mula kanatan. Day talang agpaisong Pakikumusta ang dakturatan kadananang kantatang. Okay. Alam day to tapno at dagastusin nyo dyan. Ay nawaw, at dapay matiintad mo nga allowance mi iti anak talakay. Awatom kit day tapno mailibre mat dananang kantatang ijay Ay nawaw, da kayo magayam ti masabat ko muna. Sa dino ti papananyaw. Mapan ko ipasyar ti anak ko. Apay ka di Gladys. Una yan, nakakutkot tong ti anak ni Mona. Kasla saan mata na dumakdakal? Sapay, naglawa ti muging na. Ay nawaw. Ne, apay yung Gladys. Napauli magkamatan. Okay ka kadilaan? Ay, kwa. Wan, okay aklaang muna. Apay nga rod nga agisam-isam ka, kasta. Adda ka di parikot. Kasla sa bali mo nga minti panangkita mi ti anak ko. Awang makiday, si kamay, tila madmadlaw mo, mait. Sigurado ka? Wan, ala, agpatuloy akaw. Tapno saan kayo mulaang amataktak itilakad yaw. Bye! At tuya, unti yung pagatang yung itlog, nanang. Ay nawaw, nakabaybayag ka mo't si Kagladays. Pasensya kayo, nanang. Nakimarites kan sa mo, manungamin di ta istaw, iso anabayagan ka. Kamaliti pang panunutan nyo, nanang. Kinapudno na. Nasalaw ko da muna kanti anak na ditadalan itay. Kinasaritak pa'y madye tao Tapno di da ibaga nga isnaber da tao. Malamod to, yan day ta itlaw. Ayan nga iti anak ko, nanang. Diyak mo makita. Madama digdigusan nila kay mo. Manungal daw mo't pimanan, adi mo tinigdigaws. Ay nawaw. Kas makita yung nanang. Busy da tao. Busy ka makimarmaritais, kasta ka day. Awan mo trabaho. Ni nanang mo't. Saan adakas ti makiinistoryan niya? Dakas ano day tanto malagoy uyaw tar aramidam. Ay nawaw. Ipa-check up mo mammal ti anak ta si Kagladays bakit? Apay ka di ayabing jay. Ay nawaw, tagsarudsud ka pa lang mo. Di mo manggagaya. Ti anya? Aguyot ti anak ta. Basol mo lang Amangan no naala na reta ididinigos mo Si kanto mo nga may.
Agpakalaing ka. Tasyak pati pa basulag. Nabayagan na itang uyag ti anak ta. Kapilitan lang nga dinigos ko, di kalaman tap na komportable mag. Hindi mo mo't ngamin masikasaw. Anya asaan mo ang maasikaso mo na ibagbagam mo di ta mo? Katisuman. Isu asaan ko adinigaw sa aguyag ka nga rud mo? Sadot mukit di day ta Mabalin mo't amang ipapudot kay ti pagdigos na. Agbiro ka pa lang amin itirason mo. Ay nawaw. Kumusta nga iti check up ti apo kaw, Gladys anak kaw? Adama nun in resita dang agas nanang. Ayan na nga Sa anak pa agim matang. Ay nawaw, iti anya agapaw. Anya nga rod nga iti patumar mo iti apo kaw. Makitan to nanang. Nagadumo nga mintin resita da. Njak amaw. Amang ano nanginakit di pay dagita. Ay pangaasi manakaw. Ti masapsapol ko mati apo kok ti priority. Impa-check up mo pa ilaan. No di mo malagatangan tin resita da nga agas. Ala, wunan nanang. Awanan ti adu asaaw. Ibagak to kini Binjay tagumatang inton madamdama. Kita am ti apukom nanang. Kabaulan nanti magna. Angam kita anak ko. Puro sugat mo tatumang na. Gagangay na nanang. Kasta talaga dagiti ubeng. Di mo nga minipilit no amom amarigatan pa'y ta anak mo. Kasi mo. Masapol ang maisuro adagos nanang. Tapno saan ang maitulad iti anak ni Muna. Saan mo't lang ang nasaya at apilitan tayo dagiti ubeng ang mga ramid iti didamot kabailan. Ni nanang mo't. Sensitive kay launay nga may. Kitaam, iti saan nga agbayag. Kabailan na mutan ti tumaray. Ay napaw, di kagpakalain si Kagladys. Dumngag ka kanyak. No ipilit mo ti kayat mau. Amangan kit din no isupay ti pakaisagmakan tanak mau. Hay, piman mo ta anak mo muna. Ha? Kasla pimpiman ta anak mo muna. Di ka maasyan. Ay nawaw, kasano ko maanagbalin apimpiman ti anak ko. Kat as-asikasuk mo. Kita umakit nakakutkutong. Kasla saan pa yan adumakdakkel. Sa maysa, manuabulan nan. Ngam saan pa'y ang makapagna. Anya kumaita. Kita am ti anak kaw. Kabaulan nan ti magna. Kun napintas pa'y ti pamagina. Saan akas iti anak mo? Kurang sama nga men ti ipakpakan mo dita. When now, amang ano di mo pa'y di pakpakanan iso akas ta. Ay nawaw, di ka agsao akasta. Tadi mo amo no kasano nga asikasuk ti anak ko. Talaga laang akasta mo ti pamagina. Saan aga po tabasit kat ibagamutin asaan ko nga asikasuan. Balance diet ko mga min ati pakan mo tapno saan nakasta. Agpakalaing ka man ako na akong. Nagsasaw ka, kasla amom amin aramida. Nagpuskol mo ti pa nagrup-rupa na diya babae. Nay, asino man ang tidakdaka matam anapuskol ti rupa na. Muna ba kay? Day di agladis Agasa man, tamapan na kidi kumkumpara ti anak ta iti anak na. Kasla saan ka no adumakdakkel ti anak ta. Ay na, di mulat ta ka din ikaskaso ba kay? Ay sana mabalin kanyak ti kastingar aramidan na lakay. Talaga ang makaraman day diya babae ko na manang. No iso ti pagragsakan na, di mon tutupan ba kay? Sayang lang ti oras mo kun na. Ay saan? Maminsan pa'y nga ulitin na ti kasdingin naramid na. Ha? Maminsan pa'y nga uyawon na ti anak ta. Makaraman at talaga kanya. Saan ati anak ko ti uyawon na ko naktumag? Relax ka lang ka di ba kay? Unay ka? Pagpungpungtutan na ka talaga na di babae. Ala, husto daytan ko nakmay. Ingka katidasaran ti pangaldawan tayaw. Tamangan tayaw tanay. Mabisi na ka. At tao itinyawit ko alibro para king kanakaw. Suruan kang agbasa. Ay nawaw. Anya ter aramida si Kagladys. Nay, da kayo magayam nanang. Anyat aramidam ko na. Suruak nga agbasa ti apo ko yaw nanang. Ay nawaw. Suruam nga agbasa kat manula ang matitawon na.
Wen atap no advance nanang. Diyak kayat ama itulad ti anak ko iti anak dayi amuna nanang. Maya nga main itirik na no lamang ti anak ko ngam iti anak na. Ay, saan an asaya at kasta ka panunuta manakaw? Mahilig ka amang ikumpara. Ay, nawaw. Naa, apay nanang, ipalubos yu ka di maartapan ti anak ni muna ti apo ko yaw. Ay, diya ka mukon kagladays. Nagadulakit din ay nga amaw. Anya di baga ni nanang kanya Gladys. Sursurom ka nung agbasa ti anak ta. Una, tapno advance lakay. Ay nawaw. Pang-asim Saan man akong kumpormitar aramidam. Manulang titawan ti anak ta. Diyak ipalubos ang maartapan ti anak ni muna ti anak talakay. Kita am ti anak ni muna, nagbasit si ka. Saan mo na dumakdakkel? Naladaw pa'y anak na. Sigurado ang maladaw tumananday di ang makabasa. Raman mo pa yun ti anak ni Muna. Pudno mo't lakay. Di mo ka din nakita ti anak ni muna. Naimbaglaangan ata saan akas di ti anak ta. Adayo ti nagbautanda. Dahil ti paglaingam. Ti mangiruruman iti pada matao. Agraman inusinting obing, irurumin mo. Ay nawaw ti kas ng ugalim. Ibatik pa'y man ti apo ko yaw nanang. Ay, nawaw. Sa di naman ang ti papanam si kagladays. Adan lang papang kugatangan di tatersina. Pakanan yung matan ti apo ko yaw tapno dumakkal. Numalpas amangan, surwan yung agbasa ta isupay ti maadal na. Ay, naapaw. Diya ka mukon kagladays. Basta aramidin yung latan, wanya ti ibagbagak nanang. Kaasi ti anak mo iti kastang aramidam. No apay nga main ang mahilig ka amang ikumpara. Awanan ti adu sa una nang agrubata ko. Nala, agawid ka mutlada, gaws. Di mo manan ibaga ang makimaritis ka igay. Ay nawaw, si kang magayam day ta muna. Makapakikput ka mo. Nay, di ka umadayo nga. Umasidid ka at di bagakan ka. Anya day ta aya. Anya di ibagbagam ijay istoritay? Saan kong asikasyon ti anak ko? Iso asaan adumakdakal? Naladaw anag na? Kandi na amo ti agbasa ko nang? Ha? Nalabas ti kasjay apa nang iruruman mo iti anak ko? Anay ko? Apay nga kabil ka? Kurang pa'y dayta. Aganat nga. Tamaminsan pa'y nga addamag ko. Ang mga no agdaratan iwat mo. Saan aga po ta advance ti anak mo? Kat kastater aramidam. Anay ko? Ay nawaw. Kalkalpas lang ti apukok anangan gladays. Baka naman ay nanang. Na, di mo sobrahan na. Tapno lumok magpay. Awanan sakit to ti maalan ano kastalaang. Ni nanang mo'y. Di yung nakita ti anak ni muna akas lasaan amang mangan. Kaya tiyaw akas jay tumati itsura ti apo ko yaw. Hindi na palabas ngal daw. Ipilit mo asurwan ngagbasa. Ita, sobra man na, hindi pakan mo. Ayawan mo, Gladys. Pakaisagmakan ti anak mo ti kastangar aramidam. Di nakman pakibiyangan nanang. Nasken amangan ti apo ko yaw ta inton madamdama. Surwak tumot iti sports di tarwar. Tapno masurwan na dagaws. Anya! Nanang, tawagan nyo man ni Tata Kanor. Ti apo ko yaw nanang. Ay nawa, wanyat na pasama kiti apugaw. Naigalays kabayatan ti panangisurukin kwa na nanang. Ay napaw, naitanti bagbagakan ka. Kung komporme mo nga may ti papaaramid mo iti anak mo. Di mo uraya na dumakal. Di na konsir muna nanang, tulungan na. Agpaarayat kayaw, pangasiyaw. Ayan ti anak ko kanasawak na nang. Daday di ospital, bingdi anak ko. Apa iti ospital? Sino tin ospital? Hintaray mi ti apo ko kitay. Anya? Kasano mga main, surwan ka nun ni bakit mo iti sports. Anya nga ita, naigalis laka nga round. Uy na talaga na di Gladys. Tsak amo nang alalaan na mati kastalaing na. Manulang titawan ti anak may ngam kastakit din. Jar aramidin na.
Tapno agbalin ka no a competitive no dumakal. Maadal nan tulat taa. Nasapa unay na ita pa ng isuro ni Gladys. Kastamot lang timbagakan ko na ngam di na kaya ti makorektar. Amumot day jay, mahilig amang ikumpara. Manyangay, agid ang tama pa ni di ospital Wala nang, mabigla ang taalag ti wallet ko. Intaray da kanumit ti anak da Gladys ija ospital lang dulakay. Wain, nasabat ko na nasitang kan paribinji di tadalan itay. Anyat na pasama kaya. Naigalis ka no ti anak da. Anya? Ay, no maminsan ngamin day di Gladys. Wan nga rod. Kasi di anak da ter aramidin na. Mahilig ngamin amang ikumpara. Ti kayat na pa'y, kat ti anak na akanayon ti staring. Hay, kaasi di ubing amairamraman iti kalukon ni nanang na. Naku nampay bakit? Jay ubing ti kakaasi ter aramidin ni nanang na. Saan nga mina nasayaat nga ikumpara tayo dagiti ubeng. Ta saan mat nga agpapada dagita. Kaasi di anak na iter aramidin na. Kasano day tan lakay. Anya nga min tinararamid mo aya. Kasano anay galis ti anak ta. Jak nagayatan ti kasdi napasamak lakay. Kaya't kula ang asuruan iti sports. Adalang ta ka sa mapasama kiti anak ta, agsagana ka. Jak impagarop ang maigalis ti anak ta lakay. Basol mo ta. Ti kayat mo ngamin kat istaring akanayon ti anak ta. Makita mo ta bunga tinaramid mo. Si katiga po na, no apay na ospital ti anak ta. Awa mo basol ko lakay. Basta basol mo dahil ti napasamak. Basol mo, basol mo. Nabatam. Sapay la kumata mapakawanak lakay. Suray. Ulitik man na. Nagdadaka sa mapasamak iti anak ta, di kanton pulos mapakawan. San apulos? Ay, nawaw! Kas naganak, ti kumapagsayaatan ti anak tayo, ti panunutan tayo. Saan tayo ida nga ikumpara iti anak ti sabali a tao. Ta saan nga agpapada ti makuna a development stage dagiti ubing. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.